Nyob zoo na, nyob zoo hnub tshiab os. Hnub no kuj yog wb tuaj puag tim yawm txiv lawv no na, es tuaj koom noj niam tais luag tshoob na. Noj peb tus niam tais luag tais wb tshoob na. Cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg sawv daws na, tsis hais tus nyob deb nyob ze li na, es tuaj koom peb ua ke saum huab cua no na. Kuj yog lawv tuaj nag hmo lawm tab sis mas wb ces kuj yog kuv tus txiv tsev lawv muaj laj kab nyuj ntau ntau na, ces nag hmo maub los txog ces hnub no peb mam li tuaj. Ces peb tuaj txog ces chim no twb yog 10 moos kiag na. Tuaj txog ces tuaj noj tsuag tag ces ho tig kiag rov qab mus tsev xwb no na. Es tuaj no los vauv? Twb yuav luag tsis tuaj, yuav luag kom nej faj nyiaj tuaj ua nqi tsheb os tuaj. Kav liam, kuv ces twb tsis muaj li. Chim no na, es tab tom, lawv tab tom rau xav na. Peb tuaj, peb tuaj tsaug peb twb tsis pom nej tus npua es. Ntawm no tij Faaj, kuv laus dhau tsis paub kuv. Twb yuav luag tsis tuaj. Sib ntaus sib ntaus, tsis muaj siab caij. Ces kuv tias cas nag hmo ho tsis hais wb nrog neb tuaj ces yawg tsis kam thiab. Ces tsis tau tuaj. Koj mus cab pem hauv tsev os. Ua ib tog Hmoob Pam Loob nyob no. Qab no yog Hmoob Pam Loob os, peb tsis yog Hmoob Tiaj Nqeeb os. Nej tias noj peb mam li xam phaj los puag tim ub los peb thiaj tuaj txog tim no. Peb tim tsev na, tsaug mov no yog nyob hauv niam thiab txiv tsev os. Tab tom rau tau mov li na. Cov npias na, npias Pepsi na. Ha, koj yuav haus npwb los? Kuv mam li nrhiav npwb rau koj haus. Tuaj los txiv hluas, tsis paub li twb tsis tau hu koj. Ntawm no tsaug mov nyob hauv tsev. Tsis, koj hle khau los, hle khau pw los? Muab los kuv ntawd. Tsis no na, tsis no ces kuj yog tus txiv hluas thiab tus phij laj nkawd tab tom los ib tug sawv sab tom no, sawv sab tom no. Tab tom ncaws, tab tom ncaws npaj sawv kev mus tsev. Peb niam mas npaj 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 tau ntau tsis ntau rau. Thaum ub peb niam laj npaj kuv laj muab yav tsi li, tau kiag ob ce khaub ncaws tsis tau txog ib hauv khuam dab tsi li os. Kuv laj tau txog ib hauv khuam dab tsi li los muaj nws ntawd yus twb zoo siab. Lwm hnub es koj pom kuv cov nees no mas ntshe koj kho siab heev os. Lawv mus tod lawv yuav hais koj rau siab. Koj tsis ti khawm yog. Coj kiag, tsis coj kiag mas pais. Coj tsuag tsuag, coj tsuag tsuag, tsis coj kiag rau ces pais. Ntoo hauv puam thiab, ntoo hauv puam thiab, so plaub hau huv huv. Muab hauv puam khwb khwb kiag rau, hauv puam khwb khwb kiag rau. Khwb hauv puam rau. Khwb hauv puam rau kuv thaij duab thiab zoo nkauj. Mus zaum tod mas kho, mus zaum tod mas kho. Kom nrog lawv tham, nws tsis kam nrog lawv tham ne, nws khiav lawm thiab. No yog li nkaus ces kuj yog tab tom hais kwv txhiaj na. Tiam sis mas tseem ua nyuam nroog thiab, tseem ua txiv tub thiab, tseem ua lub thiab, tab tom ua yam kawg na. Nrab tiag npe hu li cas los yog Khoom na, khoom yuav npaj pem tsev, tab tom yuav npaj pem tsev. Txhua hnub txhua zaus es muaj niam, zaum no peb tsis muaj niam. Peb tus me niam tais ntxawm no ces tsis muaj niam, tsis muaj niam xa mus tsev os. Cov ntaus, cov ntaus thiab tes ntaus no mas nws kuj muaj ib xwm thiab, tiam sis yog xuas tsheb luam no mas tsheb luam ces koj xuas tes ntaus rau qhov tias zoo li koj luam ces zoo li nws tawg ib nrab thiab, me me tas ces hnyav dua. Wb muab tuaj mog. Kuj yog tais hluas lawv pais tsheb tsev, nce tsheb los zaum lawm na. Tiam sis lawv ib tug neeg tseem nyob ntawm no, lawv hais kwv txhiaj no na, hais kwv txhiaj tsis tau khoom mus tsev kiag li. Nej pab ntawm nej leej twg yuav? Lawv pais lawv tsis tos lawv leej twg yuav.